Аля бүгүн оруобуна 17 сааһын туолбут. Наһаа үчүгэй аас. 17 сылдьыт. 17 ылан араат үөрбүппүт аҕай кыыс оҕо төрөөбүтүгэр. Уол да буолбут төрүө А? этибит. Ээ, уол да төрөөбүт үөрүө этибит. Уол кыыс именно кыыс төрөөбүт үөрэммиппит. Маама эппитэ бу мин көмөлөһөөччүм буолуо диэбитэ. Ону кырдьык билигин кини хаамай көмөлөһөөччү. Мин оҕом диэбит. Эчи-кучу. Эһээ үөрбүтэ аҕай. Толиктаах Эһээбин Тина. өйдүүгүн да? Толиктаах Тина эмиэ үөрбүт. Аа. Онон Аляны төрөөбүт күнүнэн биһи бары үөрэн-көтөн туран эҕэрдэлиибит. Саамай тапталлаах кыыспыт, саамай тапталлаах эдьиийбит дии. Уонна Надяҕа саамай тапталлаах балта. Эдьиийтэҕэ эмиэ. Главное доруобай буол, үчүгэйдик үөрэн, үөрэххин бүтэрэн үлэһит буол. Убаай Толя курдук. Толя наһаа үчүгэйдик үлэлии сылдьар. Дьоллоох буол, ситиһиилээх буол. Уонна бары кинини таптыыбыт дьыала. Дьэ, эбээтинэн этэн бүттэ. Спасибо. Мне аппетитно кушать, Толя.